Ай гьеб сордоялъ гьабураб гӀибадат хирияб буго, жиндилъ Лайлатул Къадри гьечӀеб 1000 моцӀалъ гьабураб гӀибадаталдасан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, баркула нужеда тӀоцебесеб иргаялда рузман къо, хадуб нилъеде тӀаде щолеб бугеб кӀалбиччаялъул гӀид. Аллагьас тӀаде бачӀунеб къоги нилъеда рохалида бихьайги, гъорлъа чи камичӀогон, чорхолъа унти ун, рекӀелъа ургъел ун, нилъер Украиналда ругел диналъул вацал сах-саламатго рокъоре ватӀаналде тӀад руссун. Аллагьас хадусеб сонги жеги гьабулеб гӀибадат-тӀагӀат цӀикӀкӀинеги гьабун, Аллагь разияб хӀалалда тӀамизе нилъее киназего тавфикъ кьеги. Нолъ гьав ГӀиса инеги ккун дуца рузман базе кколиллаги абун, щибда бицинайила ургъулаго, нилъерго нилъго ругеб хӀалияб гӀелму бицине бокьана, нилъго ругеб гьаб ишрун хирияб къоязул, гьаб Рамазаналъул ахирисеб 10 къоялъулги, цинги гӀемер чиясул суалги букӀунелъул, кӀалбиччаялъул гӀид, гъоб сахӀада хурхун, гъолги бицинебго, иншааллагь. Цинги кӀалбиччай кидайилан бугеб щивав чиясул букӀунелъул суал, нилъее гъоб гамаялъе маяк гӀадилан нух малъизе нилъер муфтият буго, нилъеца гьелъие реццги гьабизе ккола. Дора ругел гӀалимзаби гьелда тӀадги чӀун, гьелда тӀад хӀалтӀула абула, кколеб хӀалтӀи абула рукӀуна. Доз абураб къваца нилъеца биччазебго, иншааллагь. Цинги лъачӀун чи хутӀуларо, киназдаго лъазабизебго, ургъелабги Аллагьас нилъее гӀумру кьеги. Цинги цересел рукӀарал лъикӀал гӀадамал гъоз гьарулеб букӀунго анлъго моцӀалъ гьаб Рамазан ун хадуб, Аллагьасде жидеца Рамазан моцӀалъ гьабураб гӀибадат-тӀагӀат къабул гьабейилан ккеян гьабулеб букӀунго дугӀа. Гьанже анлъго моцӀ хутӀидал гьабулеб букӀун буго, жал хадусеб Рамазаналде сах-саламатго щвезаренчӀаго тен, гъоблъур гъоб Рамазаналъуб бугеб кӀудияб, Рамазан моцӀалъ кьолеб кӀудияб кири, даража гъолде бугеб шавкъалъ, гъираялъ. Цинги Лайлатул Къадриги жинда жаниб бугеб, гӀемерисел гӀалимзабиб тӀад рекъараб гьаб 10 ахирисеб Рамазаналъул сордо, гьелда жаниб бугила абулебго гӀемерисел гӀалимзабаца. Цинги диегоги кьураб суал буго, цояс нилъер букӀунелъул гьадин бицуна, цояс, цо дибирас гьабунила жинда рагӀунаго вагӀза, гьеб Лайлатул Къадрин бугеб жо гурин, букӀунеб жо гурин, гьеб цо гӀадамаца ургъараб жо гӀадилан. Дица абуна, кинин гьеб букӀунеб, Къуръаналъул хасаб Лайлатул Къадриялда хурхараб сурат буго. Лайлатул Къадриялъул бицунеб. Аварагасул, гӀалайгьиссалам, хӀадис гьав руго. ГӀалимзабазул гӀемераб рагӀи буго, цинги дав чиясда бихьунги гурелъул бугеб. Нилъер росулъ бихьарал ругелищилабидал, нилъер росулъги руго Аллагьас гьеб нигӀматлъун кьурал. Бихьарав чиясе бицине лъикӀаб гьечӀо. Суннатаб буго бахчун тезе, гъол гӀадамал гьабулеб гӀибадат-тӀагӀаталдаса машгъуллъун гуртӀизе, гъозоб гьабулеб тун гуртӀизе. Нилъеца гьеб сурат цӀалила халда хурхараб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. МагӀна гьалъул, тафсиралъул агьлуялъ гьалъул магӀна абулеб буго: дица Къуръан ЛавхӀу МахӀфузалдасан дуниялалде бищун гӀагараб зобалалде рещтӀана Лайлатул Къадриялъул сордоялъ. Сунца дуда лъазабураб щиб жо кколеб Лайлатул Къадрияли? Ай, дуда гьелъул кӀодолъи ва тӀадегӀанлъи лъаларо. Дица бицила, Лайлатул Къадри лъикӀаб буго 1000 моцӀалдасан. Ай, гьеб сордоялъ гьабураб гӀибадат хирияб буго, жиндилъ Лайлатул Къадри гьечӀеб 1000 моцӀалъ гьабураб гӀибадаталдасан. Гьеб сордоялъ гӀемерал малаикзаби ва Жабраил малаик рещтӀуна, дуниялалде Аллагьасул изнуялдалъун ва гьесул амруялдалъун киналниги гьеб сордоялъулъ хадусеб Лайлатул Къадри бачӀинегӀан тӀубараб соналъе щивав инсанасе Аллагьас къотӀараб амру ва хӀукмугун. Салам буго гьеб сордо хъахӀлъи баккизегӀан, ай, гьеб сордоялъулъ бакъ тӀерхьаралдасан хъахӀлъи баккизегӀан, хвасарлъиги саламалъиги гурони щибниги квешлъи букӀуларо. Цоги тафсиралъул гӀалимзабаз абулебго, гьеб сордоялъ кинабго халкъ шайтӀаналъул квешлъиялдаса саламат хутӀулилан. Цоги гьеб сордо салам бугин абулел Аллагьасул рагӀиялъул мурад, малаикзабаца гьеб сордоялъ рогьизегӀан щияв муъминчиясе салам кьолилан абулелги руго. Гьанже гьеб сордоялъ гьаризе лъикӀал гӀамалал. Гьездасан цо гьаб ккола игӀтикафалда чӀей. Гьанже игӀтикафалъул бицина нилъеца, иншаллагь. ИгӀтикаф абулеб жо буго машгидалда жанив ниятги гьабун, дагьаб бугоинги гӀемераб бугоинги заманалъ чӀей. Машгидалда жанив игӀтикафалда чӀей суннатаб жо буго. Гьелъие бихьизабураб заманги гьечӀо, гьаб хасаб заманилан ккеян игӀтикафалъе бихьизабураб заман гьечӀо, бокьараб мехалъ цо машгидалда жанив ниятги гьабун чӀани игӀтикафалда. Дица ният гьабуна суннатаб игӀтикафалда чӀезейиланни лъугьуна, гъодилангиян бокьараб гьожалъ бегьула мун. ИгӀтикафалда чӀезе бищунго хирияб заманги буго Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къо. Гьале гьаб нилъ жанир ругеб гьаб 10 къо бищун хирияблъун бихьизабунго игӀтикафалда чӀезе. Машгидалда игӀтикафалда чӀун Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 сордо борчӀизе кутакалда хира гьабураб буго, сардилъ кьижичӀого жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасе салат битӀун, истигъфар бачун, зикру бачун, Къуръан цӀалун, дугӀаби гӀемер гьарун, Лайлатул Къадри данде ккеялде хьулги лъун, гьеб 10 сордо тӀамурав чи цӀакъго кӀудияб кириги хиралъиги босарав чи вуго. Имам Бухарияс ва Муслимил кӀиябго сахӀихӀалъулъ бицараб хирияв аварагасул, гӀалайгьиссалам, хӀадис буго, гьес абунила: «Ман къама лайлатал къадри иманан ва ихӀтисабан, гъуфира лагьу ма такъаддама мин занбигь». Гьалеха щив чи вугониги Аллагьасдасан кири тӀалаб гьабун, Лайлатул Къадриялъул сордоялъ кьижичӀого, Аллагьасе тӀагӀаталда чӀун гьесул церехун арал киналго мунагьал чурула. Нилъее ТӀадегӀанав Аллагьасул бугеб рахӀматалде балагьеха, диналъул вацал, нилъеца гьадилан гьаб чӀаго гьабунахъа кигӀан квешал мунагьал нилъеца гьарун рукӀун ратаянги, гӀумруялъ гъол чурулила. Лайлатул Къадриялъул сордо гьаб сордойин абун чӀезабураб сордо гьечӀо. Именно лайла ккеян нилъеде бицун гьечӀо. Жеги гьеб тӀубараб соналда жаниб хьвадулилан абулелги руго. Именно Рамазаналъ гуреб, цо-цо гӀалимзабаца абулебго, ва гьадилан хьвадилаб букӀунила, тӀубараб соналда жаниб цо сордоялъ букӀунила хьвадила. ГӀемерисел гӀалимзаби гьеб Рамазан моцӀалда жаниб бугилан абулелги руго. Гьеб балъгояблъун гьабиялъе хӀикматги буго, гьеб балагьулаго гӀадамаз сардал рорчӀун тӀагӀаталда чӀун хӀаракат бахъизе. Рамазан моцӀалда жанибги гьеб букӀине бищунго хьул бугеб заман буго, гӀалимзабаз абулеб буго, гьел ахирисел 10 сордо, гьалаб 10 сордоха бищун хьул бугила гьезда жаниб гъов букӀине. Гьезда жанисанги бищунго хьул бугел гьезул витруялъул сардал руго. Имам ШафигӀи жинда гьетӀарал 21 абилеб яги 23 абилеб кӀиябго сордо буго. Ибну ГӀаббас ва гьесда хадур гӀемерисел гӀилмуялъул агьлуги гьеб букӀине бищун хьул бугеб 27 абилеб сордо букӀиналдаги руго. Илан 27 абилеб бугилан абулел гӀалимзабиги руго. ИгӀтикаф гьабизе бихьизабун буго машгидалда жаниб. Машгид гуреб бакӀалда игӀтикаф бачӀунаро. Машгидлъун букӀин чӀечӀеб кигӀан кӀудияб бугоинги как балеб рокъоб ва гӀибадаталъе гӀадамал жанир руссунеб къулгӀа гьадинаб бакӀалда жанибги игӀтикафалъе ният гьабун, гьелъул хасаб кири щоларо. Мисалалъе, гьанже рукӀунелъул гьанжеги молельный домал, как балел рукъзал, гъоба игӀтикаф гьабун, игӀтикафалъул кири щоларо. ИгӀтикаф гьабизе ккани машгид букӀине ккола. Машгидалде хӀажалъулеб, ай хӀакъикъияб машгидалда жаниб гуроин бачӀунареб лъабго гӀибадат буго. нилъер бокьараб гӀибадат цоги бокьаралъуб бегьулаха гьабизе. Гьале махӀ цараб бакӀалъ гуреб, машгидалда хасаб лъабго гӀибадат буго: тахӀиятги, тӀавафги, игӀтикафги. Гьел гурел цогидал гӀибадатал машгидалъулъ рукӀине шартӀ гьечӀо. Бокьараб гьитӀинаб букӀа, кӀудияб букӀа, машгидалда жаниб игӀтикафалда чӀезе бегьула, амма кӀудиялда жинда жаниб рузман балеб машгидалда чӀезе хирияб буго. ТӀатӀалаго гӀемер къояз игӀтикафалда чӀезе назру гьабурав жинда рузман тӀалъулев чиясда тӀадаб буго рузман балеб машгидалда игӀтикаф гьабизе, рузманалде къватӀиве вахъизе ккун гьесул игӀтикаф хвечӀого букӀине. Мисалалъе, цо чияс цо жо назру гьабунгони, жинца дила назру ккеян тӀаде босулила игӀтикафалда тӀатӀалаго чӀезе. Гъодила назру гьабуни, цинги рузман, цоги авал машгидалда бугин, гъов рузманалде кколелъ вахъине. Гъодилан гъосул аб хунгуртӀизе рузман балеб машгидалда лъикӀаб гъосие чӀезина, гъодила назру гьабунахъ. Минаялда жаниб как гьабуразе батӀа гьабураб рукъалда жаниб чӀужугӀаданалъе игӀтикаф бегьулин абулелги руго. ЧӀужугӀаданалъе рокъоб игӀтикаф бегьулила абулел гӀалимзабиги руго. Амма гӀемерисел гӀалимзабаз бегьизабулеб гьечӀо чӀужугӀаданалъеги машгидалда гурони игӀтикаф гьабизе. Гьелъие далиллъунги бачулеб буго жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул руччабиги игӀтикафалда чӀолеб мехалъ машгидалда жанир чӀолаанилан, жодорго как балеб рокъоб гьеб бегьулеб букӀарабани, гьезги гьениб гьабилаанин игӀтикаф абун. Аварагас, гӀалайгьиссалам, руччабацаги машгидалда гьабулеб букӀунго игӀтикаф. Маккаялъул ва Мадинаялъул кӀиябго хӀарамги Байтул-Мукъаддасалда бугеб Масжидул Акъса хутӀизегӀан цогидал киналго исламалъул машгидал цояб цоялдасан тӀокӀаб гьечӀо, гьел киналго ращадал руго. Гьединлъидал гьездасан бокьараб машгидалда жаниб игӀтикафалда чӀезе яги гьениб как базе цониги чияс назру гьабуни, бокьараб кинаб бугониги машгидалда жаниб гьеб гьабиялдалъун гьесул назру тӀобала, амма хирияб буго жинцаго цӀар рехсон мугӀаян гьабураб машгидалда базе. ИгӀтикаф бегьиялъе ругел шартӀазасан руго, игӀтикаф рикӀкӀине ккани гьенив жанив гӀемер заманалъ вукӀине шартӀ лъуларо. Бищун дагьабги какалъул рукугӀалда лъалхъизе тӀалъулеб гӀанасеб заманалъ машгидалда жаниве лъугьараб гӀола. Гьеб заманалъ цо бакӀалда вагъаричӀого чӀеги шартӀ гьечӀо. Гьединлъидал как базе батаниги, сундуве батаниги машгидалде жаниве лъугьуневщинахъе суннатаб буго игӀтикафалъе ният гьабизе. Ният гьабила игӀтикафалъул арканазасан рукну буго. Рукну буго игӀтикафалъул арканаздасан. Гьадин абила ният. Дица ният гьабуна суннатаб игӀтикафалда чӀезе абун. РакӀалъ ният гьабураб гӀола. РакӀалъ абуниги гӀола, ракӀалъе кумекалъ кӀалалъ абизеги лъикӀаб буго. Дица ният гьабуна гьаб Аллагьасул хирияб рукъалда жанив вугебгӀан заманалъ суннатаб игӀтикафалда чӀезе абун ният гьабуни камилабги букӀина. Гьанже кӀалбиччаялъул закаталдасан тӀасан цо дагьаб жо бицина. КӀалбиччаялъул закат рикӀкӀунеб буго гӀалимзабаз черхалдасан бахъулеб закатлъун. Закат абулеб рагӀиялъул магӀна бацӀцӀад гьаби бугила. БоцӀудасан бахъулеб закаталъ гьелда гъоркье ккараб хъублъиялдасан гьеб бацӀцӀад гьабулеб гӀадин, кӀалбиччаялъул закаталъ инсанасул нафс бацӀцӀад гьабулелан буго хирияв аварагасул, гӀалайгьиссалам, хӀадис. Нилъеца магӀна абун тела, Ибну ГӀаббасидасан бицун бачӀун буго, гьес абунила Аллагьасул Расулас жинда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъеяв фарз гьабуна кӀалбиччаялъул закат, кӀал ккурав чиясе гьесул кӀалги ккун, ккараб рекъечӀеб кӀалдисан араб рагӀиялъеги, гьесухъан ккараб рекъечӀеб ишалъеги гьеб бацӀцӀулеб жолъун ва мискинзабазе тӀагӀамлъун. Щив чи вугониги жинца гьеб гӀидалъул как балелде кьун тӀубазабурав, гьесие гьеб къабул гьабураб закатлъун букӀуна. Какалдаса хадуб гьеб тӀобитӀарав чиясе гьеб садакъабаздасан садакъалъун букӀуна. Цоги аварагасул хӀадис: кӀал ккун моцӀалъе кӀал биччаялъе, закат какалъе, сагьвилъиялъул сужда гӀадаб жо буго. Гьелъ кӀалазул ккараб нукъсанлъи бацӀцӀула, суждаялъ какилъ ккараб нукъсанлъи бацӀцӀулеб гӀадилан. Нилъеца, мисалалъе, какилъ цо нукъсанлъи кканхъа, гъолъие сагьвилъиялъул сужда гьабулаха, гъолъ гъоб цояде бачуна. Гьединанго нилъее гъоб кӀалалъе сагьвилъиялъул суждаялда бакӀалда чӀолеб жо бугилан кӀал биччаялъул закат. Закат кьезе цинги цеве ккаразе гурелъулха кьолел ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда рихьизарурал микьго категория буго. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва боцӀул бугониги, кӀал биччаялъул бугониги, закат жиндие кьезе кколеб бакӀалде ккезабичӀони, гьеб тӀубаларо ва гьеб гьелъие мустахӀикъавлъун рихьизарурал гӀадамазе налъилъун гьесул габуралда тӀад хутӀула. Хирияб Къуръаналда закаталъе мустахӀикъавлъун рихьизарурал гӀадамазул микьго тайпа буго, гьелъул хӀакъалъулъ рещтӀараб хирияб аятги буго. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. Гьаб бугоха Къуръаналъул гьелъие рещтӀараб, гьаниб рехсолабго ТӀадегӀанав Аллагьас микьго синф, микьго категория, гъоб закат кьезе бихьизабурал. Цинги нилъер букӀуна мискинзабазейила ккеян, мискинзабазе гуро, бесдалазейила ккеян букӀуна нилъер гӀадамазул билълъараб къагӀида. Гъол халабизе ккола, гъоб синфалде гъорлъе кколада гъолила. ГӀемерал гӀадамазул кӀалдиб бугеб рагӀи букӀуна закат бесдал лъималазе кьезе кколилан ва гьединги абун бесдал лъимал ругеб бакӀ цӀехон гьенибе щвезабула ва гьез хал гьабуларо гьел хьихьизе тӀалъулев ва гьел хьихьулев чиясда ва гьесул бечелъи мискинлъиялде, мисалалъе, бесдалал лъимал бечедал рукӀинеги бегьулелъул. Гъоб микьабго синфалде гъорлъе кколарел рукӀине бегьула гъол. Мискинал ругел, бесдалал ругела ккеян гъол гъоре цебе кколхъе кьезе кколаро. Я бегьуларо, нилъер гъоб цебе букӀараб гӀадилан, раччаби щвезарулаан бесдалазе, гьеб дила кӀалбиччаялъул закат бугила ккеян. Я жинца кьолабго, я къабул гьабулабго гъобги букӀунаро, чангияц абулаан, жедер кӀалтӀа ратула айнла гъодилан рачӀарал раччаби. Гъоб жо-жо гуро, ха дица кьуна, дица къабул гьабуна, гъоб гӀаги букӀине ккелариха, гъоб гьей кӀалтӀе байинла ккеян, гьединго гьанир машгидалдаги ратулаан гъол цо-цо гъодилан бачӀараб букӀунеб букӀун батила хоб. Хирияб Къуръаналъул аяталда рачӀарал закаталъе мустахӀикъал гӀадамазул тайпабазда гьоркьор гьечӀо бесдал лъимал абулеб рагӀи. Гьаб бесдал лъимал абулеб рагӀи гъоб Къуръаналъул аяталда гъорлъ гьечӀо. Гьединлъидал бесдал лъималазул жодорго хӀалалъухъ яги гьел тӀалъун хьихьулесул хӀалалъухъ ралайзе ккола. Гъов хьихьарав чиясул хӀалалъухъ балайзе ккола, гъов категориялде, гъов синфалде гъорлъе гъов кколадайилан. Хьихьулесул хӀалалъухъ ралай, гьев мискинав яги факъирав ватани, гьесие кьола. Мисалалъе, гъол бесдалав хьихьарав чи мискинав яги факъирав вуго, гьебмехалъ гъосиеги бегьула. Мискинлъиялдалъун яги факъирлъиялдалъун гьел бесдалал лъималазе абун кьоларо. Гьединго хирияб буго кӀал ккун моцӀалъ мискинзабазе хасго жиндирго агьлу гӀагарлъиялъе садакъа цӀикӀкӀун гьабизе ва Къуръан гӀемер цӀализе. Рамазан моцӀалъ Къуръан цӀалун рагӀалде щвезабизе хирияб буго, бажарани кӀиго-лъабго нухалъ, жеги бажарани цӀикӀкӀунги ха. Имам ШафигӀияс, разияллагьу гӀангьу, моцӀида жаниб 30 Къуръан цӀалун лъугӀинабулеб букӀунго. Рамазан моцӀалъ, нилъер мазгьабалъул имам вукӀа, Рамазан моцӀалъ 60 абула айнлас лъугӀине цӀалун Къуръан, 60 Къуръан рагӀалде бахъинабула айнла. Дилан цинги 150 Къуръан моцӀида жаниб рагӀалде бахъинабулел гӀадамалги рукӀайнла гьелдехун рокьи бугел. Цинги нилъер хӀанчигоги бегьула кӀалбиччаялъул закат бахъизе нилъер гъоб бигьаябги буго, гьанже нилъеца кинацаго хӀалтӀизабулеб буго, нилъер мазгьабалда гьечӀо къиматалдалъун гӀарац гъоб кьезеха къиматалдалъун бахъизе. ХӀанафия мазгьабалда такълидги гьабун, нилъеца бахъизе бегьула, гъодилан бахъизеги бахъула, гӀемераца бигьалъиги буго гьелъулъ, гъов жамалго нилъер инсаналъул старший гъосухъе битӀула. Мисалалъе, гьаб буго дидасанго цебе бахъунила ният гьабизе ккола гьанже бахъулабгони. Гьаб буго дидасанго кӀалбиччаялъул фаризаяб закат, яги дир лъималадасан, дир хъизаналдасан, дун вакил гьавураздасанила абун, бахъани гъосие гъоб гӀарацги битӀани, гъодин голосовойги битӀани тӀобала гъоб. Цинги гъосулги жалобабго, гъобги битӀарабго, гъоб, мисалалъе, чанги чияс кватӀизегӀан толабгила, чанги бачӀунеб маркӀачӀул как, мисалалъе, кӀалбиччан къвацал маркӀачӀул как ахӀилелде цебе, цо дал минутал хутӀидал. Гъосги гъоб мустахӀикъал чагӀазе кьезе кколелъул, гъовги успеть гьавизе кколелъул. Гъодиланги абун цудун бахъейила. Цудун бахъизе бегьулеб мехаца хирияб гӀуж буго гьаб какде инелде, бакъ баккаралдаса какде инелде. Нух хотя бы гъо мехаца бахъун аги тӀобазабизе ккола нилъеца гьаб, диналъул вацал, нилъер ккураб кӀалги гьабураб гӀибадатги зобалаздаги ракьалдаги гьоркьоб букӀунила гьаб закат нилъеца бахъизегӀан кӀалбиччаялъул закат. ЗахӀматаб жо гурелъул, дица ният гьабуна, имам Абу ХӀанифал мазгьабалде такълидги гьабун, дидасанго кӀалбиччаялъул фаризаяб закат бахъизейила ккеян, яги дун вакил гьавурадасанила ккеян, гъосие битӀани тӀобалеб жо буго. Аллагьас киназего тавфикъ хӀалкъуват кьеги.